uyabona umsebenzi xa sakuthi usawukhangela vele liphele lithi tu ithemba kodwa ngalamini ufonelwa ufonelwa ngaphana ngapha ufunwa ngaphana ngapha uchoose mazikhethele uyabona esi story zasibalisa wonto yakuthi hayi besifuna siqale ndisele energy drink sibalise asoze ndiyilibale imini apho noSpijo esamaketha kwade kwaguga isihlabo into yakuthi utobhonse bavela ngaphandle okunzima kaloku noSpijo lo mini leyo sasiphethe imfumba esivi lo mini leyo siqomba hayi sifaka fem na fem kwacawa zonke ziyasikhaba kuthiwa kufakwa sivi ngoma nenja yama sena plan nyani ngokuba ya sizawuthina kanene namadoda na because noku-emaila okwela xesha eliyayo ngeyonto iweke kakhulu bekusasebenza isivi kakhulu ingekabiyonto ixhapha hayi nyani kwimali endandinayo ndathenga ngayo iKingsley yokuqala yokugqibela lo mali leyo qonda sababe sicingisana nempilo Kings lemadoda ngiyibona futhi ikhawatheke kakhulu hayi ndiyinike nje hayi isela ngokwakhe ibethe ivale la Kings yazibonke zazo kule ndlela ndayibona lanto liyana ibhodla kakhulu engathi ibhodla umqombothi lungabilanga mfuni kaloku idiniwe yazi neplan wena K ithini plan yakho K yaqala ingxaki babe kube neplan ithi jonga sizawungena fem na fem sifike sicela imanager lapha ngitoquba siyenzeni ngoku wena Spijo uyakuthi yala noko Spijo landela mina wona uzawubona ungathemba uSpijo yokuqala fem xa sifikayo pha sidibana security emnyanga hayi sibe sicela imanager lapha hayi futhi asikhombe kuye siye straight xa sifika kumanager yamnqala nqola niko Spijo ingambeki yathatha le CV yami yayidibanisa ngale yayo okay yo ogqiba yathi sir yo please look here read here kodwa Spijo kutena ngathi yamfosta nje ngoku ayijonge nyani ajonga sir uyasiva isilungu wesi Spijo mathani imbone ezibuyisa isivi abuze ku Spijo okay you have a babies athi uSpijo uzothi hayi athi hayi anazi babies kodwa kulonyaka bengiplan ukwenza abantwana yo hayi wawuchitha umcimbi wabe caba umlungu akeva noma kuthwani kusithiwa makatolikelwe hayi atolikelwe kumlungu hayi sibe sikhutshwa abantu bona mziphelile uSpijo uthina ngoku hayi nyani ke siphinde singene kwesibini fem futhi hey kwacaba ngoku hayi iyandika lento kaSpijo lesebenzi sizawunikisa isivizo uSpijo hey yabona isivi baba sithatha sizaziphosana ngefest lesizishiya phakathi mina ungazuyazi mazishiyeka zishwatyaniswe zisivo nje zenziwana hayi lanto kuSpijo hey zijulana ngefest ithi bingene kulena hayi ifike ishiye phezu kwedressing naseminyangweni evaliwe ifike iphose ngaphansi lesivi lanto kuSpijo hey hayi uSpijo ngoku hayi la Spijo hayi masiyeke le plan hayi ayisebenza ngcono nibuye suka ayikho nyani ndacimba hayi man uYouTube bengena ngeWi-Fi pa kuYouTube ndascrolla pha ikhona man iApp ekhoyo pha encedisana nawe nokumaketha uyabona like incedisana nawe nokumaketha imisebenzi no overseas umsebenzi yakunceda nakungawufumana na overseas ungawufumana lapho eSouth Africa khawusincede yenza izinto zibelula kakhulu plus umuntu omnyama uyabona like lithini igama le channel lithini igama le app igama le app kaloku mntakwethu nguCoded Design wena uyaklikha ku YouTube channel uyasubscribe scroll down uklik videos for more information igama lakhe nefana ngumsingathi Hlazo ungalibali uba sithe ungena ku YouTube igama lale app nguCoded Design ungalibali no subscribe kukhulu kakhulu esakuzuza ngale app sitsho siphila isizwe sakwethu enkosi man